Naimbag nga oras mo, ma'am. Kumusta kayon, ma'am? Kastilat ta sir, nakasaksakit na kung kumadip-depresa ka permi, kung matrum-truma ingana itat ta siyempre aglalo ka hampay na tiriw dati Manuel Domrigue nga nang patay tila kay ko. No lang ko mamabalin, no lang ko mamabalin sir kat ko sa pulang ko man ta nung bareng agpa kumamuterik na kat ingana itat ta jak makapagkiros tinasayaat. Ta agbubuteng nga akang kanayon sir kat ni 7 months nila kay ko nawamutlat pulpuluson. Ngam sir amo magkat di nga dagitoy kapulisan sir tumultulong da nga sapsapol ngem apay nga tako nak no kaserte nak jay pulis ken agtitinulong tayo nga mangpaa ket narika ta sa pulin tet lemlemeng ko na da ken mangilemlemeng ko na da sir alawon ko na pangaso tulungan dak kung akpay sir kidkidawag ko mati hostisya kadidi papatay dedi lakay ko sir tamasyak marigri katak lang kastimot latan ti banag na nga di damot lang awam pa tipo dagiti pamilya ti pimatayon bari isi dalang kanyak labsa-labsan dak awam pulos sa una sir pati bakit na sir permi ibaga na natayon api amo na sir ka natayon di amo na yan na so nga dayjay sir nasakit una tinakom ko inggan at permi amo dagiti sir nga agbubuteng akang kanayon jak amo ti kuko dayjay nga ron at matrum-truma akser inggan ay tata. Ma'am, kabagyan ni lakay mo, ma'am, dito nang patay kanya na or dito ket nangaramid kanya na itinangketel iti biyag na. So, kas nasinged iti pamilyayo, awan dagiti kas lang madamdamag, anat sitwasyon na. Kadagiti akong Awan sir takabsat na dati pimatay nga mismo sir ni Manuel Pascual Dumrigue nga adjun daytoy lakay ko nga napan na pinatay nga maturog agin inana tamarigrigat agtaltalon lang isuna samantala daytoy ko nakabakbak na nga tao no an nalaunay nga hanan ay papas ti kuana ni Ma'am Raquel ay may naglemeng nakita na siguro lakay ko ako jak amon sir no apikas jay kasi maturog akon ko na daydi lakay ko sir siyempre nagida ta pag-iidami ti ruwarta daytoy nagnapudo ti summer. Siyempre sir, kat naturugan, inala na, di uras na, inkumot na intero pa na at masulang na kasi hindi aming asilaw ko. Tayo may agkarga iti Pepsi, dito rep ko. Tap yun malami isang mabigat tong kunak. Idi kwan sir, nagikis day dila kay kut na minsan napatugaw intay papag intay hindi kusina. Tumaliyawak. Nakitak sir nga, nagtaray, haampay sir, nakitak, amok sir, bangungutan lang isuna. Akat nagtarayak, uy apay kunak, sir, kunak pa iso agpuspuswak mo ti daran sir kuti kunak ala da nang bagkong king kasino kunak aser ngem kababay nagayam dati Manuel Domrigen nga am kabsatnan ingin kunak lang sir kababay na siguro di pinangipokus ko kanya na sir jak natalyaw ti kabsat na at agpus aping agpuspuswak ti dara isu ding adala ka ng pata ng dugsol king ka kunak ikas di ko sir ay manong Manuel kunak anom ta kabsat mo anat basol na kunak nami ano na pala dinugsuro sir. Pagkatapos idi concern natin nagindi papag nga pag-iidaan mi ang kastoy. Kitang-kita as in sir pinang bagbagsol na isunggan at sir matrum-truma naka permi. Ma'am, kalpasan day di nga pasamak, itibiyang ti da kami, itibiyang ti JCQ Online TV ket imay kami mangala kuma iti adto nga impormasyon pa istorya ko mano anya talagat napasamak. Ngem awan iti naalami idi gapuanan na ti pamilya yu kat agluklok sa idi at the same time ket haan yu kayat iti agistorya kadagiti nga pasamak. So mabalin lang i-refresh ma'am, tapnon di kasta ket maawatan dagiti mangsursurot iti kadagiti nga kaso no anya nga talaga nga min iti napasamak karita nga time. Kasi DJ nga sir nga DJ nga rabi naggapukan kan ni Ma'am Raquel. Siyempre na pa natin nagtagbat. Idi ka noon siguro sir may naglumang nagpalikod, nagnatilikod mi. Kat maturog day dila kay kun aser. Idi ko mo tun sir karkarga ak iti Pepsi nagikis di gila kay ko. Nakitak mo latan na pa na sinukit nakarekep sir at dadjay ilak mo ikas JDJ daw mi. Ingkas jay na siguro DJ kutsilyo nga pinangbugsol na king kuana. Kat iso nagikis nila kay kon day dila kay kon pagkatapos nakita ka ay Mang Manuel apay patayim anom ti kabsat mo kunak hanak pulusong batan sir no di ket dugsol na dugsol. Hindi natin nagdaydila kay konser, hindi pa pag siyempre as in pa club, nagdigos ti daran.
hanak mga yab ti mga itaray hospital sir taam mo ka talaga na puruan na at digitoy na as in sir kas lang gri ko sir as in ditoy na sir barukong na ditoy na sir won at nakakasi mga turog day dila kay ko na amok idi kon sir ko itak gaputan nakapaklubon ay sir agdigdigos ti darang kat arakupok kumadila kay ko oren kasi amok anatayon. Idi ko manong gusto ka din hanang marik na gusto ka din ko nak ama ay sir amon ti ko na sir di ba habang ilaylayat ikot kasi ikot silyo siyempre lima ba na kun ingasang gasat kot magi konserto isublat ka ko na isto dai jay sir iti ingasang gasat kot magirik na kun dinabanak sir ngam idi na ipagali sa konserto aging ginuyod kam dai di kot silyon nga pinang bagsol na kanila kay kun na ipagali sa sir ati as in dara na ibuyat sir. Ay, as in, sir, adot makamo, sir, dara amin dito ko, napang naktapulisya, nga binugbugon at imak dito, dagiti ko, dara amin dagito ko, at naapektaran ako, at naigalis sa kadidara na. Ma'am, di pa nakilinlin na ba mo ka dito'y ibagbagam nga nang papatay kinila kay mo? Awan iti kas nang nagbalin nga galos mo, idi ma'am? Awam mo, sir, yak amo, kas, latay kayo kaklatay, di ko ang direct na kala napigsa, no, apay ko nervyoso ak, sir, ngam, yak amo, super takrut ko, no kasano kinatakrut ko, amo dilakay ko, ore rumarak la kusina, kuyugan na pa tirabi sir. Tata, no apay nga di nga time, napigsaak, nga limaban, kun awan kaslanag ko no di kat agik ikisak, agpukpukawak ti karuba nga agpapaarayat. Dahil lang ti pa sir, ngam idi na ipagalisa kun ay sir, siyempre agin inagaw kami. Iso mo pinagtaray nun sir, ti amo na siguro, nadugsol na. Ataas in. Ma'am, kalpasan na dahit nga panaging ginobalyo ken idi kas diti napasama ken idi agpatpatulong ka ikadagiti karuba yon. Di mo nasiputan no ayan no nga direksyon iti nagturungan detoy pimapatay kada iti asawa. Amman sir, di ba rimor interuangan ko matakit kita kan dapat daak nagkasjay. Nagkasjay sir tinakito. At kasi no magna dito sir nalawag. Dito imot lang. Ada iti aramat ng nagluganan ma'am idi may Ito, sir, naalap pulis dati kurong-kurong na sir. Kurong-kurong na. iso iti nagluganan ng nagtakas wano ada ti sabali. Nabati na sir. Nabati na. Inalap pulis day jay. Kalpasan di naudi nga pa nakakita yun ma'am aging gana karita gundawan haan nyo pa nga nakita no ana iti sitwasyon detoy maitudtud nga suspected. Pulos sir, awan na pulos sir. Ura, dito yung kabarangay kat awan mo sir makikita kun kwa. Dak amo man ta ti pekut di ko ano para kanyak sir kat ape kang kanayo nakatented mo am aming patilugan dan dito enta balaydan no naka CCTV pa amin na sursuri ta balaydan kat anak kay nasa baka dapay kat dita kung nakpekut di sir won at apay sir agmen maintenance data nga kayong ko sir as in natay ko man no talaga awang mang ngilimlim mong sir ti para kanyak panunot ko lang sir won Ma'am, dandani agwalo a bulan nun ti napasamak. So kumusta nga min iti panaki communicate yo iti biyang ti kapulisan kumusta iti panang birbirok da karetoy maitudtudo nga suspects. Ti ko nada mo sir kat birbiro kunda jay prospect nga amuda ngayon na awang kanumot sir. Ngam dia ka munto ka dayto sir ta pagpakaasi akka di sir nga may ibaragawag kuma tanong sino ko makita kat may report ko maasigod sir kakaasi ka matrum-truma ingana itata agbubutengak nga talaga ta di mo la matiliwon amot la plus aksyonan sir kat 8 months nanton palubos ni apo talakay kon kud no anat nasayaat kung kunak nga rod sir. Ma'am, dating napasamak kanya, kumusta iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mo ma'am ta kunam nga medyo madip-depress ka pailaeng, mabutbutong so kasano iti panang lablaban mo kada ito nga inka marikrik na. Kasi sir tap no mayaw awang ko tirik na ko sir kat mapasamak uring at panunot ko nangyari pangpalpalag-ang ko isu da sa base store ko kun adda bakak sir iruruutan ta uri malaglagi pot nangyari kun kasla makikita medyo lumaglagan sir ta kasasarita ak idta uri tay ko nada sir nga yaw awang ko haan ko pulos mayaw awan ti sakit tinakem ko takasala ng patay nga nyaman nga kaslang animal pinumayaan na takabsat nan sobra mot launa yun sir so tay daw-dawatot ko makat ikaro na amin dagitong inararamid nan inuti ko matiyan na apo kat sa pakibagada ko ma
All pang-pangaasi ka di kasi mabutbuto nga kalaun-unay sir. Ma'am, kamaudyanan na panawagam iti biyang ti publiko ken of course iti maipadanon mo iti biyang ti nailya na pulisya tapno di kastakat alalisto iti panakaarestar na ken panakabirok detoy maitutudo nga suspect. Nagiti kumaapo nga pulisya nga tumulong kumakada kami kuno sinno man ti aglawlaw pang-pangaasi da kumaapo tatulungan dak kadi tapno makakumamot iti hostisya dati iyawan nila kay kung ala ko sapay kumata masapulan tumot laeng isuna. Kung agpagpakaasi kadi apo nga mga dagiti pulisya aksyonan nyo kadi apo ala num umayk ita ibagada magket di sir nga no mapanak nga birbiro ken da sir won tadapay pagdamdamagak no ket birbiro kami ngem ko nate mesa a pulis no pa narigat ngami nga sa pulen ti aglemlemeng ken adda mangilemlemeng ko na da sir isu dayjay ket isu dayjay ti yun unay ko sir nga sapay la kumatakwa no tiyan na ti makaammo ken makakita kada ti Manuel Domrigue nga nang patay ti kabsat na nga ni Elpidio nga nilakay dilakay ko ket pang-pangaasi da kumaapo ta ireporta iti pulisya wenno sinno man nga tuan iti kwat no kumamot ton sir. Ma'am, rimuaran digiti warrant of arrest na. So anot makunam kaditi? Isong arod sir ko na daw rimuar sir ket ipagpakaasik ko mga iaksyonan dapay ti tuloy ipre ko dapay ko matipres dapay ti kasjay nga mapaka ko sir tulong dat tapno no barang magsapulam mut lang tasong batan na kumadagito nga napanay nararamid. Nagdalalo kanya ka asawa na ket kakaasi akla kasto sa pay kasjay ti awan sir. Kasjay lat ti kwadan. Pati bakit na sir, awan na pulos, kas lang no damagon, may samang dama, kaya bakit na nga telma. Awanan na tayon, kuna na, apay sir, amo na nga tayon, di amo na mutlayan na. Siyempre, iso di, jerik na, apay amo na tiyan na, kuna ka sir, di ba?